Төрөөбүт күҥҥүтүгэр элбэх аҕыстаах буоллаххытына, бу биир өттүттэн көрдөхпүтүнэ эмиэ везение туһунан, онтон атын өттүттэн ылан көрдөхпүтүнэ бу чувство долга диэн. Перед обществом, перед семьей, перед родителями наһаа күүстээх төрөппүттэргиттэн хатаан ырааппат, тэйбэт игин буолуоххутун сөп уонна дьон мэдиниэтинэн олорор диэн эмиэ быһаарыахха сөп. Онтон аҕыс чыыһыла аҕыйах буоллаҕына, ол аата эн бэйэҕэр эрэринэҕин ответственен перед собой диэн учуутахха. Бу маннык дьоннор бэйэлэрин хардыыларын били твердо уверенный кими да истибэккэ, төрөппүттэрин истибэккэ холобура да самое главное мин бэйэм бэйэбэр, бэйэм инникибэр эрэллээхпин, бэйэбэр эрэллээхпин диэн. Ол таһынан эһиги аҕыс сыыпыраҕыт элбэх уонна хатаан төрөппүттэргитин кытары үчүгэй сылаас сыһыан тута илик буоллаххытына, төрөппүттэргититтэн тэйэ илик буоллаххытына, хатаан кэпсэппэт, хатаан үллэстибэт түгэннэригин баар буоллахтарына, эбэһээт консультация хоруйдарын төрөөбүт күҥҥүтүнэн уонна ааккытынан-холгутунан барытын ыйан, сааһылаан, кэрдэн биэриэхпит.